Wakichäwimpi sarantakipuniñäni Bolivia TV uñtaniri jurata marka markachirinaka. Niyawa aka alwana jiwasampi jikxatasxi jilata Vidal Usnayo Poma, jupaxa yatichirakichixay, jupampiw aymar arutxa sapa miércoles urunakaxa utjaraki aymar arusat yatichäwi, jupaxa kunaymani amtanakwa apaniraki, ukhamata jumanakaru askirjama uñt'ayañataki, ukhamata aymar arusa juk'ampi sartayañataki, ch'amanchañataki. Ukhamaxa, jank'akipuni jupampi arunt'asiñäni jilata Vidal, walikpuni mayampi purt'antaxa arunt'asiñäni ukhamaxa uñtanirinakampi. Nayraqata jumampi arunt'asiñäni jilata Edwin, askimpuni wasitata katuqt'apxista aka wakichäwiru, aymar arusata yatintañäni uka tuqinkaskaraktanwa. Ukhamaraki arunt'anipxsmawa aka alwana sapa mayniru jilata kullakanaka, ukhamaraki waynuchunaka khitinakas anchhita Bolivia TV uñt'anisipkta arunt'atäpxtawa. Jallallakipxaray jilata Vidal, walikpuni mayampis purt'antax sasina jumarusa yuspajart'atarakïta. Ahora sí, comenzaremos con nuestras diapositivas preparados para hoy. Kunanakas jichhürux yatintañäni jilata Vidal. Ukaxa niyawa uñstaniski. Este día vamos a recordar, aprender sobre artefactos tecnológicos, ¿no? Entonces, habría que precisar para iniciar, tanto estos aparatos o artefactos son nuevos en la sociedad actual, sus nombres en aymara, por ende, también son nuevos. Así es. Ukhamasti, amthapt'añäniwa, inasa jan jichhaki mä qawqha arunak uñjaskarakchiñäni, yatiqt'añäniya, kamsatäpachas aka yänakaxa, akhan uñjasktanwa mä. Yänaka, artefactos tecnológicos. Ukhamaw, ukanakwa jichhürunxa yatiqt'añäni, kamsatäpachasa sutinakapaxa. Ukhamaw jilata Vidal, ukhamaxa jank'akipuniya sarantañäni yatichäwimpi aka alwankasina. Con otra diapositiva, sasin mayiñäni, ukhamata jank'akipuni sarantañataki. Aymarat kamsatäpachas aka yänakaxa, sasina jiskt'ayxut jilata. Ukhamawa, ukanxa uñstaniskarakiwa maymaya jamuqanaka, maymaya yänaka, yaqhipan uñt'at, yaqhipan janiw amuyaskarakit kunarakïpachasta, sisina. Uka yänakan sutinakapa jumanakaxa yatisipktati, jilata kullaka, kawkïrinsa ist'apxirïta sutinakapa, jichhasti amthapiñäniya, yatiqt'añäniya ukhamaxa jilata. Sapürunjama aka yänakax apnaqataski, ukhamarak utjäwinsa apnaqatax janich jilata Vidal, mä irnaqäwinsa, yatiqañ munanakansa, aka yänakampipuniw askirjama luräwinakax phuqhatax, janicha? Akampiwa yaqhipanxa waynuchunakas taqini sarnaqtanxa, ¿no? Uka kawkhankaskis mä jawsañaxa, ¿no? Uka celular sisktan, ukampiw sapürunsa sartataxi. Ukhamaraki aka wayrusa, radio, ukanakax utanxa utjapuniwa, ukan sutinakapaya ukhamaxa amthapt'añäni, yatiqt'añäni jilata Edwin. Vamos con otra diapositiva, sasina sapuniñäni, ukhamata askirjama, ya sarantañataki. Akaxa sutinakanïxiwa, janicha? Ukhamaw, akanxa uñstaniskiwa kimsa yänaka. Estamos viendo aquí primero los tres artefactos tecnológicos. Primero, la radio, la clásica, ¿no? La radio en aymara, estamos viendo su nombre abajito en la parte inferior, wayru. Radio, entonces, en aymara, wayru. Yaqhipanxa sapxakirakiw rayru, jan ukasti uxuri sasinsa ist'iritwa jilata. Jilpachanxa, nayatakixa amuyt'ataxa apnaqataskarakiwa wayru. Ukaxa. Wayru kunat sapxi ukham. Akaxa sipi, jutiwa wayra ukata sarakipi. Wayramjay sarchix arux janitaxa, ukat aruraki, ukanxa wayra aruspay, ukat wayru sasina mä aruruki tukuyata sapxarakipi. Wayru. Payir jamuqasti, luxuriri, sixaya. Luxuyiri. Luxuyiri, uka payirin, taypirinxa, luxuyiri, ukhamarakiw sutincht'aniwata. ¿Qué es eso de artefacto del medio? En español decimos, por ejemplo, ¿no? El refrigerador, o usamos el término del inglés, ¿no? Freezer, o algo similar. Entonces, decimos en aymara, en aymara, luxuyiri, aquel artefacto que permite, ¿no? Congelar, mantener helada, ¿no? Entonces, luxuyiri. Vamos con el tercero. El tercer artefacto, ukanxa, son simplemente, ¿no? Un parlante de audio, entonces, parlanti sasin sasakiraksnaw. Yaqhipanxa, uxuyiri ukhums apnaqapxarakiw ukat. Eso no sería muy específico, para mí no es muy preciso el nombre de uxuyiri, por tanto, parlanti ukhamwa mayt'asiraksna. En este caso, refonomizado, ¿no? Ukhamaw, aymara arsuwinakampi arsutarakipi uka parlanti. Ukhamaw, mä qillqawkin utjaraki, aka wayrux nayankiwa. Este radio es mío. Sasinaw, ukhamaw, qillqt'äwixa utjaraki. Con otra diapositiva, sasinaw ukhamata juk'ampi yatichäwinakampi sarantañataki. Achka machaq yänak uñt'askakiñäni. Ukhamaxa jilata Vidal. Qallant'añataki. Aksanxa wali apnaqt'atarakiwa aka yänaxa. Aka yäxa, sañäni, akaxa atamiritwa parlasktan, ¿no? Entonces vemos primero aquí una laptop o un ordenador, una computadora portátil. Entonces, computadora en aymara, atamiri. Ukaxa ña walja maranakawa apnaqataxi, uka aruxa, ña taqininwa uñt'ataxaraki, atamiri, para referirnos a la computadora. Segundo artefacto. Uka taypinxa utjaskarakiwa payïri jawsaña. Jawsaña. Taqiniwa uka jawsaña apnaqt'astana. Jumasa, nayasa, jilanakasasa, kullakanakasasa. Jawsaña, para referirnos a lo que es el celular. Celular. Nayraqatanxa satarakinwa akaxa ch'ililiri, ch'ililiri, jan uka celulara, ukatxa aka qhipanxa qhipartaskiwa jawsaña uka sutimpi, jilata. Así es, jilata. Tercer artefacto, jilata Vidal. Uka yäxa kunatakis apnaqata, jakhunak apnaqañatakiya, janitaxa. Ese tercer artefacto es una calculadora. Calculadora, ¿cuál es su función? En castellano. ¿Cuál es su función? Sí, normalmente hacer cálculos, sumar, restar, multiplicar, dividir. Ukatwa aymaranxa sutincht'ataraki jakthapiri, jakthapiri, ¿no? Aquel que hace conteos. El que suma, ¿no? El que suma, ¿no? Jakthapiri, ukatxa mirayaraksnawa, jaljaraksnawa, ukat jakthapiri, ¿no? El que hace cuentas, ukham sasnawa, jilata. Yaqha qillqawi utjaraki, aka atamirix jupankiwa. Esa computadora es de él. Sasinawa qillqawi utjaraki marka markachirinaka. Yaqha, jilata, diapositivo. Sarantañäni, vamos con otra diapositiva. Kuna yänaksa uñstanini, kawkïrinakasa. Así es. Aka nayririnxa aka ch'umphimpi samicht'ataskaraki, ukaxa kunarakïpach sañjamaw, ukatxa, ukaxa junt'uchiri sasinwa aymaratxa sutincht'aniwatara. En castellano, jilata. Junt'uchiri, kunapachas amuyatax jumatak, jilata, kunas junt'uchaspa. Junt'uchay, junt'uchay, ukaxa, kamsañasa. Uka estufa. Estufa, ¿no? Estufa, jan uka kuna calefacción, calefactor. Ukay, ¿no? Junt'uchiri, ¿no? Entonces, una estufa. Aquel que, ¿no? Emite calor, ¿no? Emite calor, calienta los ambientes, ¿no? Junt'uchiri. Entonces, uka machaq yänawa, ukhamaraki machaq arurakiw uka. Estufa, entonces decimos en aymara, junt'uchiri. Segundo. La segunda imagen del medio, ahí vemos, ¿no? World Wide Web, ukaxa, internet satawa, ukaxa, castilla arunxa, ukat aymaransti, llika. Ukawa aruwa apnaqataskaraki, jilata. Sí, esto es una red, ¿no? Esto es la red, el internet o la red de redes, el internet. Así es. Ukhamaw, jilata, llika, entonces para referirnos al internet. Kimsïristi, el tercero, kunarakïpach ukasti, ukaxa, español arunxa wifi, jan ukasti wifi sapxakirakiw, ¿no? Uka. Aymaransti, akaxa, kunsa uka wifi, uka wifi, ukaxa lurayaraki, jan ukasti, ukaxa llika piykati, mayat maysaru, janta, llika piykatayiri, piykatiri, ¿no? Ukham satarakiwa aymaranxa, ukat yaqhipansti wifi sasinsa sutincht'apxakirakispawa. Entonces decimos wifi en castellano, en aymara, llika piykatiri, ¿ah? Ukhamawa. Utjaraki, uka atamirix jupankiwa. Esa computadora es de él. Sasinawa saraki qillqt'äwixa. Entonces, vamos, continuamos con más diapositivas. Esta mañana, ukhamat wayatintasktan jila kullakanaka, aka tuqinaw jamuqanakax utjaraki, jilata Vidal. Vamos con estas otras tres imágenes, tres artefactos. Nayraqatanxa uñstaskiwa mä jamuqaña. Yaqhipanxa jamuqiri sapxarakiw. ¿A qué nos referimos con esto? A la cámara fotográfica. Cámara fotográfica, ¿no? Kuns ukamp lurtanxa jamuqanak apstana. Jamuqiri jan ukasti jamuqaña, ukhamaw aka nayrïri. Jamuqaxa mä saminchata, mä imagen sisnay castellano. Ukhamawa mä fotografía, ukham ukat, ukaxa, ukay jamuqax ukat. Ukanak apstana aka jamuqañampi jan ukasti jamuqirimpi, jilata Edwin. Entonces, para la cámara fotográfica, jamuqaña. Jamuqaña. Payïristi? Khayaxa, uka taypirinkaxa sarakiw akanxa limsuri ukhamwa thaqthapt'aniwayaraktana uka arumpi limsuri. Kuns lurpach ukaxa? Mä laphinaya qillqatanak limsuxa. Janitaxa? Aksat mä tuqitxa, janq'uk mantask uka laphixa, ukat limsusinxa, yasta qillqanakamp mistxaraki. Ukatwa ukaxa castellan arunsa impresora. Impresora. Impresión satas, ¿no? Impresora. Ukhamaxay limsusaxaya, uka qillqatanakaxa uñstayarakchixa. Entonces, en castellano decimos impresora, en aymara, limsuri. El tercer artefacto, jilata Vidal. Ukaxa atamirin yanapiriparakiwa, ukaxa, ¿no? Uka atamirin chikaw apnaqa. Uka achaku, akham unuqaytaxa, uka achaku. Ukatxa, castilla arunxa ratón. Ratón. Wich'inkanirakiw. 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 Achaku, ukham. Uka yaqhipa uka mouse, así inglés arutsa jutatan, ukat inglés, castellano aru yaqhipan mouse saskaraktan, jan ukasti ratón. Aymaransti achaku, ukpi apnaqtaxa, atamirin juk'ampi aksar, aksar unuqtayañatakixa, jilata. Jallallakipxaray, wali wakiskiripuniw, jilata Vidal, qillqat ullart'añäni, uka limsurix jiwasankiwa, esa impresora es nuestra. Jiwasankiw, jilata, ukatarak. Vamos con otra diapositiva, día tukuyxañataki, jilata Vidal. Ukhamatwa, akürunaxa yatintataski kunaymani jamuqanaka. Akampiña tukuyasktanwa, aksanx sarakipï, p'iqincht'atawa. Jamuqar uñtas amuyunak phuqhachañäni, jan uka phuqhanchañäni saraksnawa. Aksanxa mä kimsa jamuqaw utji, por este lado tenemos unas tres imágenes, entonces vamos a completar ideas. Con frases, ¿no? Frases, oraciones en este caso. Oraciones. Vamos a ver el primero, kamsisa. Uka lux, ukax lux jiwasankiwa, ¿no? Eso es nuestro. Kamsatas uka yänaxa. ¿Cómo se llama ese artefacto? Luxuri. Luxuyiri, aunque luxuri, ¿no? El refrigerador. Entonces, uka luxuyirix jiwasankiwa. Ese refrigerador es nuestro. Ukhamaspa. Ukan mä jawsañaw uñstaski, ukhamasti kamsnasa. Aka jawsañax jumankiwa. Jumankiwa, nayankiwa, jiwasankiw saraksna, ¿no? Aka jawsañax. Este celular es nuestro, es tuyo. Sasinsa saraksnaw, jilata Vidal. Ukhamaw. Kimsiristi? Aka aynachanxa sarakiw. Uka, kunapachas kamsatas aymaranxa ukaxa, jilata? Yatiqawaytanay, janicha, amthapiñäni. Ukaxa atamiri. Atamiri. Laptop o computadora, ¿no? Ukhamaw, ukat uka atamirix jumankiwa. Ukhamwa arst'äwinakax utjaspa, uñt'añäni, amtasiñäni aka machaq yänakata, ukhamarak sutinakapasa mäk'it machaqaskarakiw, jilata. Jallallakipxaray, jilata Vidal, ukhamatawa aka alwara jupampi yatintawaytan machaqa yänakata. Artefactos nuevos, sasinawa castellan arunxa saraktan, ukana sutinakapwa uñt'awayraktan, ukhamax janipun armasipxañänit, yatintapxapuniñäni, sasinsa jumanakaru saritapxaraktaw. Jilata Vidal, sarawayxañäni. Sarawayxañäni, jilata Edwin, taqpacha markachirinakaru, aka sutinak jumanakax amuyt'apxarakma, amt'asiñäni, ukaxay mä atamirixa, ukaxay jawsañaxaxa, sasinsa apnaqaskaraksnaw. Aka arunakaxa jiwasat apnaqas, apnaqasakipunirakiwa, juk'ampi ch'iqintarakispa. Jallallakipxaray, jilata Vidal, ukhamawa aka alwanxa maymaya yänakana sutinakapasa uñt'awayäta. Ukham arunakampi aka wakichäw tukuyañäni, nanakampixa yaqha urukamaya, jikisiñkama.